Tere tulemast kõigile, kes on tulnud täna siia kohale arutelu foorumile Annelinna ja tema patuste kasutamata potentsiaal. Mina olen tänane moderaator ja juhin vestlust, olen Sven Paulus, töötan Loodusfestivali kommunikatsioonispetsialistina ja tegelen igasuguste ajakirjanduslike teemadega, mis puudutavad siis loodust. Ja ma olen hea meel tervitada siin Kaia Sunnikut, kes on kogukonna aiandusaktivist ja rohelises erakonnas tegev ja igatepidi rohenäpp. Siis Kaisa Moora, kes on Plantaariumi filosoofi tänaval asuva siis taimepoe ja taimehoovi asutaja. Marco Manfredini, arhitekt Itaaliast, at some points we will speak a bit in English, who needs translation will, you know, raise the hand. Ja Lauri Räpp, Tartu kirjanik, kes on väga põnevalt kirjutanud Annelinnast pikalt põhjalikult, kuidas siin elati ja toimetati. Aga alustame siis esimese jutupunktiga ja kõigepealt võib-olla räägiks natuke lähemalt sellest, et mis teie jaoks iseloomustab Annelinna. Ja mikrofon on siia maas, seda saab niimoodi kenasti jagada. Ja näiteks Lauri. Ma alustan siis, on kuulda? Võib selle vist offiga, on. Jah, nüüd on hästi kuulda. No, minu ja Annelinna suhe algas ju tegelikult juba 80-ndatel, nii et ma tõesti tean risti ja põiki, et ma olen elanud siin tegelikult 14 aastat, ma kolisin ära, aga ma käin siiamaani uitamas ja ma ütleks, et Annelinn on selline linnaosa, kus tegelikult on hästi mugav elada, sellepärast, et siin on kõik käe jala juures olemas, siin on poed, siin on koolid, siin on lastaiad, siin on ka ühistransporti võrgustik, et tegelikult on ta selline mõnes mõttes võib-olla kõige mugavam linnas üldse. Ja kui me räägime turvalisusest, siis kindlasti ma julgen öelda, et Annelinnas on siin õhtud öösiti turvalisem kui kuskil südalinnas, näit selles Bermuda kolmnurgas. Ja kolmas aspekt võib-olla, et tegelikult on siin üsna palju rohelust juba olemas. Ja see nüüd on võrreldes minu noorusega on see kasvanud päris suureks. Et ta on igas mõttes hästi elamisväärne linnaosa minu arvates. Marco, what makes Annelinn special for you? Well, I also live in Annelinn, so I've been living here for 3 years now. I think it's very interesting neighborhood because of many reasons. It has some own identity. It's a bit different from the rest of context of Tartu, of course, because of its history and how it was created. And I see it's very active neighbor and somehow it's trying to affirm its identity nowadays more than ever in this everlasting changing context. Kaisa, kuidas on sul Annelinnaga suhted, mis sinu jaoks iseloomustab Annelinna? Lisaks eelkõnelenutele ma arvan, et see linna lähedus tegelikult ja see, et see on selline kirju linn, et ma ise elasin siin Annelinna kõrval. Ma ei ole põline Annelinnane, aga iga kord, kui ma siia noorte keskuse juurde satun või kuhugi mujale, siis tuleb selline lapsepõlve nostalgia. Et kuigi ma ei ole siin elanud, aga ma olen siin ka eksednud ja uidanud ja käinud mänguväljakul mängimas sõpradega. Mina olen elanud Annelinnas 7-10 aastat, need viimased 3 reitsuksed poole kohaga. Aga alguses ma nagu ei sallinud väga Annelinna, sest siin ei toimunud mitte midagi. Ma käisin nagu pidevalt kesklinnas, aga siis ma avastasin tegelikult tõesti selle Annelinna looduse, et mu majast 5 minuti kaugusel oli mets. Et ja siis mõned inimesed nagu ongi Annelinn, et ainult majad ja igav on seal, aga tõesti, et metsik loodus oli nagu palju lähemal kui nüüd, kui ma elan Karlovas, kus ei ole tegelikult mitte kuhugi minna, et seal on nagu vaid mõned üksikud pargid, et Annelinnas lähed majast välja, sul on juba muruplats. Noh, tõsid on seal, et tegelikult ei toimu midagi ja seal on natuke igav, aga see potentsiaal on tegelikult nagu väga suur ja seda rohelust on palju. Ja jah, et kuigi siin on nagu kõik käeala läheduses, siis tegelikult aja veetmist nagu ma tunnen, et võiks ikkagi nagu rohkem olla mingit nagu sellised avalike kohti, kus on nagu mõnus olla,
et need muruplatsid on lihtsalt muruplatsid , samas kui seal võiks olla nagu pinke , mingeid mänguväljakuid , need järjest tuleb juurde , et see on kogu aeg muutumises , ma lihtsalt võib-olla räägin sellest , kui ma siia kolisin , et oli nagu , oli sihuke nagu natukene lihtsalt kastis . aga tegelikult , kui ikkagi natuke vaadata , siis seal kastist väljas oli palju rohelust ja naabrikassid ja palju põnevat . seda rohelust on siin Annelinnas tõepoolest palju ja natuke aega tagasi kuulsime ka kajakaid , kelle päralt enamasti need suured paneelmajade katused on , et Annelinnas ju kokku elab siis peaaegu kolmandiku , ütleme kuskil 27% Tartu elanikest . asustustihedus on 5000 inimest kilomeetri kohta , ruutkilomeetri kohta , et see on väga suur . aga kui nüüd mõelda , siis tõepoolest , et tuhanded inimesed , kümned tuhanded elavad siin , rohelust on palju , samas on need katused ainult kajakate päralt , et kuidas teile tundub , et kas need katused vääriksid rohelusega katmist ideena kasvõi vähemalt ? absoluutselt , et ma tunnengi , et kui need muruplatsid seal maja ees nagu on toredad ja seal saab vahepeal istumas käia , siis tegelikult seal on need silmad . ilmselt keegi ei vaata aknast , mida sa teed seal , aga tunnen ikka , et hullult jälgitakse , et tegelikult see katuste anonüümsus ja privaatsus on kindlasti nagu väga suur pluss , miks seal nagu luua ka vaba ja veetimisvõimalust . pluss nagu kogukonnad ka , et annelinlasena ma väga palju ei suhelnud oma naabritega , kui siis ainult nii palju , et su kass on siin ja noh , niimoodi nagu tere ja head aega . aga just seda nagu maja kogukonna tunnet aitaks kindlasti hoida ja luua see , kui on mingi ühtne koht , kus sa saad reaalselt aega veeta ja siis ka vabas õhus nagu kohtuda inimestega ja tutvuda oma naabritega tegelikult . et minu arust oleks see ikka väga-väga äge . no mina võin rääkida aianduse aspektist , et tegelikult on võimalik Annelinna või mis iganes katustel kasvatada väga erinevaid asju , et meie kliima seda soodustab , et kuigi meil on järjest soojemad suved , siis tegelikult nagu nii räiget õuast suve meil ei ole kui Kesk- või Lõuna-Euroopas veel . aga ütleme nii , et katustel on võimalik kasvatada lilli , aedvilju , ürte , puuvilju ja isegi mesilasi pidada , et selles mõttes võimalusi on väga mitmeid , aga tuleb tõele ka nagu au anda , et Annelinna majad ei olnud ehitatud katuseaedade jaoks ja sellega ei ole tegelikult arvestatud . et see on kindlasti üks asi , mis võib seada olulisi piiranguid , aga samas tegelikult võikski seda valdkonda uurida ja kuna need hooned on ka tüüpprojektide järgi tehtud paljud , siis juba ühest otsast uurima hakates saab väga palju teada ja parem natukene roheline aed kui mitte üldse katusena . What do you think , Marko , is Annelinn worth that all the rooftops would be covered with greenery ? Well, I think it's a very challenging and interesting idea, first of all. Although it might present some delicate challenges from a structural point of view, I don't know if you would like me to explain right now or we can, yeah. I can. So from a structural point of view, roofs are made to support two kinds of loads. Their self load, which is called like dead load, plus a live load, which is extra loads, which in Estonia mainly is the snow load, which is the most important one. So roofs are made to have extra loads, although they present some problematicity. For instance, they are not made for walking because the bituminous membrane may be damaged. And if we take in consideration like creating a full green roof, that's green and has plants, this needs to be evaluated case by case by structural engineers, like whether the building can have it or not. But by some rough calculation, depends on the thickness of this green stratus. Of course, like green roofs, from a technical point of view, they could have a thickness of 10 centimeters or they can have like 1.5 meters. Depends what kind of greeneries you want to have on there, if you want to have
high plants, like little trees, they need space for roofs, of course, for roots. What I would recommend as an architect in this case would be, rather than go extensive, so make the full roof green, rather maybe less punctual intervention, creating like some green buffer around and maybe some limited flower pots where you can grow plants and etc. And this will help in different ways. Means that there is less distributed load on the roof, but it means also like that it can be organized more by people and they can manage their space. Of course, yes, it's something that needs to be evaluated again case by case with this, but it is possible. If studied correctly, it's very doable, and I think it's an extremely interesting idea, mostly in the current times where everywhere the green is becoming an issue, the lack of green spaces in urban area is an issue, and Tartu especially, I see that there is like striving to get green areas nowadays, and this would be like a nice answer to the problem. Eelkõnelejad rääkisid hästi palju ära juba, aga see mõte on kihvt, et alates sellest, et miks mitte mingit ühistute ürdiaiad näiteks, et see ei pea olema suurelt, et võib ka ühistute kaupa midagi sellist teistmoodi ja stiilselt ja natukene teha, natukene midagi siia, natuke sinna, mesilased kuskile, kes kasvatab lilli, kartulit ilmselt maha keegi ei pane sinna, aga selline, jah, ja ta võib olla ka kombineeritud ju mingisuguste selliste vaba aja veetmise aladega, et on seal ka vabas õhus pärast ühistute koosolekud ja aga ta hästi palju sõltub kindlasti jah ikkagi majade kaupa, et on ju renoveeritud maju, kus on juba päikesepaneelid peal näiteks ja ilmselt seda võib-olla saaks siduda kuidagi ka renoveerimise endaga, et hästi palju maju on ju täpselt nii, nagu nad olid 40 või 30 aastat tagasi, et võimalusi palju jah ja kindlasti tasub see kaalumist kas või sellisel tasemelgi, et kui õnnestu kõike seda rohelusele katta. Aga kui me edasi läheme ja mõtleme, et kas seal katusel peaks olema pigem selline mõnus puhkeala või siis just selline tarbaed, et millised on siin võimalused ja võib-olla takistused ka? Noh, eks see takistus üks asi on see, et seda puhkeala kõigi kurjast ära kasutama hakkad. Meil kipub olema seal, et tulevad mingid peod ja asjad ja hakkavad seal mingid pudelid alla lendama. Et see peaks olema ikkagi kuidagi nagu kontrollitud, et see puhkala on kindlasti väga äge, et mina omal ajal olen käinud seal salaja kaktustel kondamas ja igasugused asju tegemas, et aga see on jälle, see nõuab kindlasti hästi nagu spetsiifiliselt iga seda maja või kohta nagu eraldi peab vaatama, et noh, Annelin tundub, et on ühesugune, aga ikkagi noh, ma ütlen, inimesed on erinevad, ühistud erinevad majade kulumise aste, ilmselt on mingil määral erinev, et aga mõttel on jumet ja see kombineeritud variant on võib-olla ehk veel kõige parem. Should the rooftops be like gardens where you can grow your plants, or rather like places for rest? What you mean, like places for rest? I mean just that you can just hang out there and recreate the recreational area. Well, I think maybe this can be organized inside of the building, considering the inhabitants of the building, what are specific needs of every building. Because maybe people are interested in growing their plants, maybe they are more interested in some recreational area, so it would be great if the opportunity would leave space to every inhabitants of the building, like to choose accordingly what they would prefer there. Ma olen nõus. Ma ise mõtlesin sellele, et kas näiteks katusaias peaks kasvatama midagi söödavat või midagi ilusat. Ja ma ise jõudsin sellele järeldusele, et üks ei välista teist. Ja tegelikult just see ka see ajaveetmisviis ja koht võiks vabalt olla kaunistatud siis söödavate asjadega, sest tegelikult see aianduse nagu olemus ja see, mis ta nagu inimesele pakub, on tegelikult ka omaette elamus, mitte ainult see keskkond, aga et seal seda luua,
ja samal ajal seda nautida. Ja tegelikult võib-olla tänapäeva inimesed, kes kasvavad peale, noored, kes on Annelinnas üles kasvanud, neil ei ole aegagi, et minna maale või ka käia regulaarselt kogukonna aias, aga see võimalus siis seal katuse aias midagi kurki ja tilli ja päevalilli kasvatada võiks päris tore nii-öelda see ajaveet, mis viis samuti olla. Ja ma olen ka nõus. aga selles suhtes, et ma näen, et tegelikult üks absoluutselt ei välista teist. Et aega on ikka veeta ju mõnusam rohelisel alal, et inimesed ikka lähevad pigem parki, kus on puud ja muru ja mõnus olla, kui kuhugi parkimisplatsile. No on inimesi, kes tahavad parkimisplatsile ka hängida, aga mina isiklikult eelistaksin ikkagi sellest mõnusat rohelist ala. Ja noh, ma ikkagi arvan, et see võiks olla ka selline nagu, noh, tarbeaed, et tegelikult kui vaadata Anne linnas ringi, siis ikkagi on näha, et igal pool, aga igal majal vähemalt paar akent on nagu lihtsalt niimoodi, et seal tuleb see rohelus välja, et see nagu selline nagu džungel kasvab seal toas, et ma kujutan ette, et mõned inimesed oleks väga õnnelikud, kui nad saavad nagu oma väljundid siis natuke laiendada ja nagu jah, et võib-olla kogukonna aeda ei jaksa minna. Et ilmselt on ka vanemad inimesed paljud, kes nagu ei jaksa seda paari kilometrit kõndida. Et siis oma kodu juures tõesti, et see on ikka suur väärtus. Et ma vaatan, et mul endal ka aknal ikkagi taimed kasvavad palju paremini kui aias. Et see, kui sa neid igapäeva natuke vaatad ja naeratad, et see nagu meeldib taimedele. Et siis see kodulähedus oleks kindlasti väga hea. Siin jõuame järgmise dilemma juurde, et tegelikult ühest küljest need katusaiad oleks ju väga mõnus idee. Ja seal saaks toitu kasvatada, mis ühest küljest on just selline toidu julgeoleku teema, sest toit meil kallineb. Teisest küljest just see sama päikeselektripaneelid või ütleme päikesepaneelid, et elektrihind on ka teinud väga kummalisi käike või suuri hüppeid siin viimase poole aasta jooksul, et kuidas seda dilemmat lahendada, et kas katused peaksid jääma pigem tõepoolest aedadele või hoopis päikesepaneelidele? Ma arvan, et taaskord nad saaksid käsi käes ka hakkama väga kenasti, et ma olen nagu mõelnud sellele, siis ma tegelikult isegi ühe ühistuga paar aastat tagasi hakkasime planeerima natukene seda katusaeda ja seal oli väga äge katus, noh on ju lame, aga siis pool katust oli nagu lisaehitis, mis oli mõeldud siis pesukuivatamisruumiks. Ehk siis see katus oli nagu pool katust oli paar meetrit kõrgemal kui teine pool katust. Mis tähendaks, et sinna üles annaks ju poolele katusele päiksepaneeli panna, sealt pealt vett koguda ja automaatkasvmissüsteemidega seal all pool nagu taimi kasvatada, et päiksepaneelid minu arust loovad veel lisaväärtust siis veekogumis alana, et seal üleval noh, kraanivett ei tahaks nagu võib-olla kasutada nii väga, et siis just päiksepaneelidelt seda vihma vett koguda. Et ma arvan, et see ei oleks nagu, nad ei võitle oma vahel, et ma usun, et need katused on piisavalt suured, et sinna mahub nagu nii energiat tootma, toitu tootma, kui ka oma aega veetma siis vabalt. Et jah. Ma võin omalt poolt lisada seda, et tegelikult tänapäeval on katuse või päikesepaneelid juba sellised ka, mis paistavad läbi, et mitmete kasvuhooned katused on nendega ka kaetud, kus kasvatatakse ja sama saaks seal rakendada ja lisaks ka lähenedagi loominguliselt, et teha varjulisi alasid, kus siis aega veeta ja selge on see, et taastuvenergia suund on väga oluline, et seda ei saa ignoreerida, aga tuleb arvestada jälle teises küljes sellega, et need on meiega siin 25 aastat seal katusel ja selle aja jooksul samaväärselt võiks kasvada ka huvi ja inimeste nagu soov realiseerida oma elukeskkonda sellise täisväärtusliku ja toredana. Ehk siis ka praegu, kui neid paneele panna või planeerida, siis tegelikult võiks laiemalt juba mõelda. Should the rooftops belong to the solar panels or to the greenery? I don't know, I would like to challenge a bit here, like what if the solar panels were integrated in the balconies instead of the roof? Like, why does it need to be in the roof?
solar panel in a flat roof makes a lot of sense in warmer countries, actually, when the sun is very high. But considering that we're in Estonia, the sun circle is pretty low, so it would actually maybe make more sense on the facade of the building, and actually could be an interesting solution. Viimase aasta ajal on nii , et kõik on juba ära öeldud , et aga minu jaoks ka ikkagi , et nad ju pigem täiendavad teineteist , et seesama , need ideed , et mingid varjualused sinna tekitada nende juurde , et võib-olla ongi kuskil tekivad mingid sellised nagu kerged viilud ja see on selline arhitektuurne küsimus , et ja igal juhul nad täiendavad jah , et ma küll ei välistaks , et peab kuuluma ühele või siis teisele , et mõlema jaoks on ruumi , ma usun  aga läheme siis lähemalt edasi kogukonna aianduse teema peale , et Eestis või õigemini Tartus on päris palju neid siinsamas mahaaed , kus sinagi , Kaia , tegutsed , on Aleksandri avatud aed , Emajõe aed , Pargi tänava aed , kus ka samuti tegutsed , Eesti Maaülikooli kogukonna aed ja nõnda edasi , et neid on päris palju , et mis neid eristab , mis neid ühendab pealt vaadates ? No, minul on vist sellele küsimusele raske vaadata , et kuna mul on enda aed veel lisaks kõigele muule , et ja ma ei ole nende kogukonna aedadega väga palju küll kursis , aga ma tean , mis mulle kõige lähemale jääb , on Ihastes ja seal on näiteks minu hea sõber Mika Keranen käib ja uhkustab kogu aeg oma saavutustega , et ja seal on tekkinud kuidagi selline hästi mõnus sünergia inimeste vahel ja see ongi selline kokkusaamise koht ja ma arvan , et ma ei räägi siis eristamisest , aga ma arvan , et see ühendabki kõiki aegu ühendab see , et see ongi selline sotsialiseerumise , kokkusaamise ja sellise suhtlemise ja ühiskondliku sellise aktiivsuse koht . If we are talking about different community gardens in Tartu , there are plenty of them . What do you think , what connects them and what kind of divides them ? Well, what connects them maybe is this deep intention to have green spaces that in Tartu is very appreciable. Like I can see like that people really care about their green spaces. What divides them? Maybe it's the way they're organized and the accessibility to them, because like most of them are not located inside the neighborhood. So some people have to travel some distances to reach the community garden, and this will make the difference with rooftop. In that case, that's it's very giving a sense of community. Every building has its own garden, and it creates an identity for the neighbor and an identity also of sense of community as well for the building itself. Ja seekord vist viimasel on kõige rohkem rääkida et olen paljude aedadega Tartus seotud või vähemalt neid külastanud ja mis ühendab , on tõesti see , et inimesed saavad kokku . Ma arvan , et kõige rohkem võib-olla isegi ühendab see , et inimesed nagu tahavad taimi kasvatada , et mahaaias ma näen ka ikkagi päris palju introverte , kes seal nokitsevadki ja vaikselt omaette . Samas on ka nagu ekstravertsemaid inimesi , kes siis nagu tulevad juttu rääkima ja niimoodi ongi seal päev läbi ja räägivad nagu liblikad kõigiga . et tegelikult igas aias on hästi palju erinevaid inimesi . Mis ühendab , siis ongi ilmselt see , et soovitakse nagu omale toitu kasvatada ja sihukest väärtuslikku toitu ja julgeolekut ka eristab . Jah , just see avatus , et mainisid Aleksandri avatud aega , et ta varem oli ka avatud , aga nüüd ta tegelikult ei ole enam nii avatud . et isegi aednikud vahepeal ei tea koodi , et seal on sihuke noh , et need ta on nagu üsna piiritletud . Samas kui Emajõe aed on sihuke , et sa saad sinna iga hetk sisse kõndida , et seal ei ole ühtegi aeda , kõik on täiesti vaba . Tartu mahaaed on midagi sihukest vahepealset  et me oleme avatud külalistele , aga samas seal on kõigil oma maad , kõik kasvatavad oma asju , mis siis Emajõe aias on , et on ühispeenrad ja ühisalad ainult . et ja pargi kogukonna , et mida ma julgen siis siinkohal hakata kohe niimoodi reklaamima , on siis täiesti sihuke punkstiilis aed
et seal ei olegi kellelgi rendimaad , seal ei ole kellelgi oma peenart , noh , tegelikult on oma peenrad inimestel , millest nad hoolitsevad . aga kuna see on nii avalik , et sealt kõnnivad kõik läbi kogu aeg , siis ta ongi sihuke nagu noh , et keegi , ma kohe , kui keegi tahab siin midagi tegema hakata , ma ütlen alati , et ärge klammerduge , et siin võib midagi juhtuda , et siiamaani on kõik hästi läinud , aga ta on jah sihuke , et tõesti , et pigem nagu aja veetmiseks , et seal käiakse nagu niisama istumas muru peal ja korraldame festivale ka , et siis on sihuke nagu seal ei ole nagu orient , nagu see põhieesmärk ei ole toidu kasvatamine , vaid pigem siis see kogukonna teema . et tegelikult need aiad on kõik väga erinevad , samas nagu jällegi nii sarnased , et jah . aga tuleme korra tagasi maa peale ja siis katustelt maa peale ja siia samasse Annelinna , et kui siin ringi kõndida või rattaga ringi sõita , et siis on selliseid rohelisi alasid päris palju . ja mõned aastad tagasi siin tehti ka mingisuguseid väiksemaid ettevõtmisi , kus siis kuskile keset suurt sõiduteed , mitte sõiduteed , vaid lihtsalt majade vahelisele teele tehti mingisugune selline peenras ilm . et kas tegelikult võiks seda rohkem ära kasutada , et üks võimalus on tõesti katused , teine võimalus on see , et see roheline pind , mis siin majade vahel on . ja et tegelikult , kui ma seda katuseaianduse asja nii 5 aastat tagasi ajama hakkasin , siis põhiline tagasiside oli see , et need katused ei ole mõelduks selleks , majad kukuvad kokku ja teine oli , aga meil on ju nii palju muud ala ka , kus maa peal saab kasvatada , kus on palju lihtsam , ei ole neid probleeme , on ju  et ma ise kindlasti arvan , et need rohealad võiks rohkem kasutuses olla just aiandusmõttes . muidugi ringi jalutades on näha ka , et ikkagi kasutatakse aianduseks , et hästi palju on ilusaid peenreid , et ma just märtsis nagu tõesti jalutasin , oli mingi vau , noh , nii õitses kõik , et need see aasta vist oli isegi mais veel . aprillis vist olid need toomingad õitsesid ja et hästi-hästi ilus on tegelikult ja Tallinnas ju üha rohkem ja rohkem tegelikult just ongi nendes Mustamäel , Lasnamäel majade vahel ju siuksed kastpeenrad . et üks kogukonna , mida ei mainitud , on siis Annelinna kogukonna , Annelinna raamatukogu Annelinna raamatukogukonna aed et see on tõesti siis ka nagu raamatukogu sisehoovis sihuke ongi kastidega , et see sai päris kähku täis . aga et jah , et ka kooli juures , ka maja juures tegelikult võiks neid kastpeenreid ju luua . et ma arvan , et see oleks igati äge ja tuleb lihtsalt kuidagi luua see teadlikkus inimestes , et see on võimalik ja noh , luba anda , et võib-olla paljud ei julge , et ma ise ka nagu , kui ma elasin Annelinnas , mul ei tulnud nagu see mõttesse , et ma hakkan nüüd siin midagi kasvatama , et seal ju niidetakse ja kuidas ma nüüd hakkan , aga see aasta kevadel näiteks naabritädi küll ütles , et tule kasta ka ja vahepeal tee siin , et nagu noh , meil kuidagi , et tegelikult ikkagi nagu tohib vist . aga see on nii hägune , et see nagu ei saa seda selget rohelist tuld , et nüüd lähen panen midagi kasvama , et  kuskil peab ikkagi kelle käest luba küsima või midagi , aga täpselt ei tea , on ju , et siis sihukest ühtset signaali oleks vaja nagu linna poolt või kuskilt mingi projektiga . et jah , kindlasti võiks . ma arvan ka , et võiks . ja samamoodi ma tahaks huviga minna ja jalutada natuke Annelinnas ja vaadata , mis juba siin olemas on , sest nii palju , kui seal minu kandis , seal Pärna tänava kandis , seal on päris ilusad peenrad juba olemas . aga tekibki küsimus , et kes neid teeb või kes neid tulevikus teeb või kuidas see käib . ja ma isegi arvan , et see ongi selline hall ala või siis roheline ala , aga et seda peaks eest vedama ja ma ise kujutangi ette , et tegelikult mingid asjad on olemas , kust edasi minna ja mingid alad võib-olla on ka alakasutatud , mida saaks hoopis kasutusse võtta . aga seal ongi vaja seda lüket , et teeme . ja kolmas asi minu arust on see , et võiks lihtsalt ka olla toredad sellised niidud , et ei pea alati olema peenrad , et oleks roheline , et looduslikud kooslused ja kõik see , mis meil siin Eesti kliimas suvel kasvab , on tegelikult väga ilus juba , nii et nad võib-olla võiks siis vähem niita või kuidagi teadlikumalt seda teha .
if we are going to think about the community gardens, one option is on the rooftops, other one is on the land. Should we have them on the land as well, community gardens, especially in Annelinn? If there is the possibility, of course, yet. But could be even other options maybe that haven't been contemplated. Again, I want to challenge a bit, what if the gardens were vertical? It would make somehow even more sense have vertical gardens, because I noticed that one of the problem of Annelinn in general, the Soviet construction, is the insulation in a way that it works kind of good in winter, but in the summer you really suffer of overheating. But if we had vertical garden facades on the south exposed facade of the building, this would shade the sun and like prevent overeating. So why not? Green is good, green everywhere. Tegelikult on seda natukene kogu aeg ju tehtud, et kas ma mäletan õigesti või kõige teine, et kas ühte Annelinna mingisugust sellist maja otsa mingi taialamp isegi märgitud ühel konkursil ära, et oli nii ilusasti kujundatud, et ta isegi sai seal tähele panu. Aga need hoovid, et seal on see kõige suurem mure, on pigem see kasutuskord või mis moodi, et kes seda teeb ja mis moodi seda reguleerida. Ja seal on ju kokku on seal oletame, et 4 või 6 või 8 maja, et erinevad ühistud ja kuidas sa jagad ja kuidas sa seal tagad võib-olla isegi, noh, peame natukene rääkima ka nendest vandaalidest või noortest, kes seal öösel läbi tallavad või et mingisugused sellised teistsugused küsimused võib-olla tekivad seal, et aga kuskil need lilleveenrad ja need on väga omal kohal kindlasti, jah, et mulle väga meeldis siin kõrvalkõnele see idee, et nad ei pea tingimata olema nii või nii, et miks mitte, no kõik võimalused on, jah, lahti. Kui põikame korra Tallinnasse, siis Tallinnas on, ma lugesin, kokku 21 kogukonnaaeda ja enam kui 30 kooli ja lasteaia juures on rajatud sellised õppepeenrad. Ja samuti saavad siis asumiseltsid taotleda kogukonnaaedade rajamiseks ja arendamiseks linnalt toetust. Mida on tartlastel siin kohal õppida, et kas Tartu linnavalitsus võiks olla ka samasuguse toetusprojektidega väljas? Noh, kindlasti võiks ja siin on ju Tartu on ju siin rohelise linna teemadega on väga hästi pildil, et aga ma arvan, et eks kõik need asjad tahavad ju ka linna peab torkima nii-öelda, et linn ise, tal on oma asju niigi palju ja tegelikult siis tuleb aktiivsemalt võib-olla neid asju nõuda, et ja kindlasti koolide ja lasteaedadega, et seal võiks seda küll olla oluliselt rohkem kui on, et see on hästi oluline minu jaoks. Marko, Tallinn has more than 20... Tallinn has 21 community gardens and more than 30 schools have their own smaller gardens. And in addition to that community garden, creators can get some funding from the city. What can we learn from the Tallinn kind of point of view? Should Tartu have a stronger push towards the community gardens? Of course, it should have. Of course, it's a bit different dynamics. Tallinn is a bit more progressive in this sense, but has to do also with the city administration and the intention of city administration. But I think as well, Tartu is moving forward very fast. In 2024, it's gonna be capital of culture of Europe. And I think we will have the chance to see many changes by then. And also in the following years, and I think it's very wise to push in this direction, and we have all the rights to go in this way, I think. So yes. Kui nüüd tulla tagasi näiteks selle katuse aia teema juurde, siis see on siin Annelinnas ja Tartus üldse nagu väga-väga uus ja väga vähe reguleeritud. Ja näiteks see võikski olla ka üks võimalik suund, mida linn saaks omalt poolt edasi viia just nimelt selle 2024 egiidi all, sest ilmselgelt sellised asjad ise ei juhtu. Ja just seetõttu, et see on niivõrd uus, et ma toon näite, et tegelikult kas või nende kande võime hindamiste selliste asjade nii-öelda algatamiseks on vaja tohutut energiat ja
väga suure tõenäosusega keegi, kes seda hakkab ajama, põrkub kõik võimalike bürokraatlike protsessidega ja sinna see jääb. Ja samas on linnal väga palju asjatundlikke inimesi, kes on väga hästi kursis nende majade olukorraga ja potentsiaalselt ka nende tehniliste näitajatega. Või kui ei ole, siis nad teavad, kuidas seda hinnata või kuidas selle hindamist võiks korraldada. Kas või kunagi see päikesepaneelide vajaduse tõttu. Aga see info ja kõik on laiali ja selleks, et seda koondada, on vaja juba sinna initsiatiivi ja nii-öelda platvormi, et miks mitte just Annelinnast näiteks alustada või siia panustada ühe konkreetse tegevuse näol. Nii, teema oli. Küsimus oli selles, et kui Tallinnas on üle 20 aia ja linn maksab toetust, et kas Tartu võiks olla jõulisem? Jah, muidugi. Linn võiks ikka toetada, et praegu ka tegelikult näiteks Tartu maha, et ikkagi maksab renti linnale, et linn nagu võiks tegelikult tulla nagu palju rohkem vastu inimestele sellel teemal ja kindlasti, kui nüüd juba annaks toetusi, see annaks inimestele ka nagu signaali, et see on oodatud. Need, kes tahavad, saavadki nagu juba selle signaali, et jah, me nüüd saame minna ja teha, et muidu just see eelmine teema ka, et see on selline hall ala, et no täpselt ei tea, kas tohib ja need asjad, see on see, et tohib, tehke ja see on soodustatud. Et minu arust Tartu kindlasti võiks seda teha ja noh, meil on ju kaasa veelarve ka tegelikult olemas. Et jah. Jah, aga siis peab olema täiesti avalik, et ma ühe korra isegi katusaiaga läksin kaasava eelarve teemasse, aga siis kuna see oli ühistu katusele, siis ei olnud piisavalt avalik, et see läheks läbi. Et ilmselt oleks vaja mingit muud meetmed välja mõelda sellele, mis ilmselt olekski siis juba nagu selline. Jah, et üks on see rahaline toetus, mis noh, ajanduses kindlasti tuleb kasuks, aga ei ole nagu hädavajalik, et ka õhina ka saab palju ära teha. Aga just ma ise nagu tunnen, et oleks vaja siukest nagu ühisorganit, kus kõik kogukonnaiad on koos ja huvilised saavad nagu pöörduda selle organi poole, et me tahame ka teha, millest alustada. Et siis siukest asja oleks võibolla isegi rohkem vaja, et siuke nagu kogukonnaiad katusorganisatsioon mingi, mis toetaks nõuga rohkem isegi, et linna poolt oleks kindlasti tore, aga just, et kogukonnaiad saaksid üksteist ka toetada. Kuigi noh, kogemus on see, et tegelikult on igal ajal omal nii palju tegemist, et meie poole juba pöördus Räni linna osa, et tahavad ka teha kogukonnaiad, et aidake. Aga siis noh, oli ka, et kevad oli juba tulemas ja meil oli nii palju tegemist, et otseselt ei jõudnud, ütlesime lihtsalt, et tehke. Ja, aga noh, see ei ole nagu piisav, et mingit sellest ühist juhendit või sellest suunitust ja noh, raha oleks kindlasti ka väga hea, aga pigem jah, sellest nagu vaimset toetust võibolla linna poolt ka, et linn ise nagu saaks ka ju oma aladel juba haljastuses kasutada, et näiteks rohelise ülikooli arengukava me panime sisse, et ülikool kasutab haljastuses söödavaid püsikuid, et ära hoida siis seda ilutaimede iga aastast istutamist ja kasvmist ja poputamist. Ja jah, lehtkapsas kasvaski täiesti lossi tänaval, et ma arvan, et ka linn nagu saaks ise eeskuju näidata, et võibolla nagu see rahastus on nagu siuke teisejärguline, aga just, et linn nagu ise hakkaks kasutama haljastuses söödavaid taimi ja muruplatside asemel võibolla tõesti neid lilleniitusid, et neid juba tuleb, et see on hästi tänuväärt ja ma arvan, annab inimestele julgust juurde, kui nad ka ise tahavad alustada. Ja kahjuks surub aeg takka ja Lauri Räpp peab varsti 7 minuti pärast liikuma edasi järgmisele arutelu õhtule. Aga Kaia, võibolla sa tutvustad seda projekti, mis teil Markoga käimas on, et mida see endast kujutab?
et jah , ma olen ammu unistanud katuseaedadest , aga siis Marko avastas , et tema tahaks ka katuseaeda teha ja siis , kuna me sõbrad olime , siis me hakkasime koos seda edasi ajama . ja tegelikult ongi Edeni parkimisplats , kuhu ma unistasin siis aeda , et nad pidid sinna korterid ehitama , seda ei ole veel juhtunud ja me lähme nüüd lähiajal nende juurde uue jutuga siis katuseaiast , mis ei ole lihtsalt nagu katuseaed , vaid hõlmabki siis kõiki neid asju , millest me ka ennem rääkisime , et seal saab vaba aega veeta . seal on päiksepaneelid , ka teised alternatiivsed taastuvenergia lahendused ja kusjuures ta oleks niisugune nagu ka äripind , et näiteks sisustuses me ei hakka mingeid taimi kasvatama , vaid näiteks jardin saab teha oma lillepoe katusele . et inimesed tulevad , vaatavad , oi kui ilusad lilled , tahaks endale ka ja võtavadki koju kaasa , onju . et ühelt poolt on nagu sisustuselement , aga samas ta on ka nagu , et kui sulle väga meeldib , osta ära ja on nagu sihuke müügipind . et võib-olla Marko tahab äkki sellest rohkem natuke rääkida , et ma natuke põgusalt tutvustasin , jah , minu jaoks on lihtsalt nagu see hästi põnev teema , et katustel nagu olla ja siin ka taimi kasvatada , aga Markol on siis natukene sihuke struktureeritum lähenemine sellele , et ma saadan ringile pildid , mis Marko siis valmistas ja unistas . So the main idea that we had one day we were discussing and we found to have the same idea, we were like, we would like to have green rooftops everywhere, but where would it be possible? And Kaia had this idea since long time, and like when I talked with her, I said like we should do it, something we should do. And so we kind of tried to structure it in a way that could be not only socially possible but also economically possible. So the main idea behind this project was to create a strong partnership between different entities that would come together to create this kind of green space, which is at the same time space for relaxing, like a garden like, but is also like a showroom for companies and producers that want to expose their products, like plant producers, but also we try to include green energy producer that could boost the project, be like the engine of the project and promote themselves. At the same time, this is deeply connected with the Eden supermarket, and we wanted to try to bring together users and producers of the green food and not only, so also energetic industry together, not under one roof, but over one roof. Very good. And how far is the project when we can see all this happening? Well, we need to go talk to the Eden people. We also candidated this project to Tallinn Architecture Biennale 22 that's happening in September, and we hope to have good feedback from them, and we really believe in the project, so soon like we will move forward with it. Very good. Aga jätkame järgmise teemaga ja veidi räägime sellisest ühendusest nagu Elav Tartu võrgustik, et see oli selline katusorganisatsioon, aga nüüd paistab see olevat veidi varjusurmas. Ma ei ole täpselt neid põhjuseid teada saanud, aga kas tegelikult oleks vaja veel Tartus siis talle uuesti elu sisse puhuda või uut organisatsiooni, mis kuidagi võtaks sellise rohelise mõtteviisi eest nii-öelda hakkaks hoolima? Ja olen Elava Tartuga ka seotud olnud. Mis juhtus oli see, et kõik need toredad ideed, mida me põrgatasime, hakkasid realiseeruma ja see nõudis kõigilt eestvedajatelt tegelikult täiskohaga projektide kallal asumist, nii et selle unistamise ja kokkusaamise poole peale nagu enam nii palju ressurssi ei jätkunud ja ei tundunud ka mõttekas. Et siis isenesest see kontseptsioon oli väga hea, võrgustik on nagu loodud, need platvormid on olemas, et ilmselt tasuks sellel pigem elu sisse puhuda.
aga kes seda teeb? See on oma ette küsimus, et jah, et jah. Ma arvan, et tegelikult on, noh, see ongi ju ülemineku liikumine, et kõik need rohelised teemad on seal ju käsitletud, on palju juba tööd ära tehtud, et ma arvan, et uut looma ei oleks mõtet hakata, et kõik need ühendused on juba olemas, aga lihtsalt, et oleks vaja kedagi, kes seda eest veab. Et väga hea, et sa selle teema tõstatasid, äkki peaks hakkama otsima, et kui kuskil keegi ka oleb, siis võib ühendust võtta. Ja võtame võib-olla siis temaatika kokku. Lauri, mida pakud sina, et mida annavad kogukonnaajad seal toimetavatele inimestele lisaks nüüd söögile, et mis need teised nii-öelda pirukad ja boonused veel on? No, need on need samad asjad, millest me rääkinud oleme siin, et kogu see sotsiaalsus ja ühistegemine ja ikkagi ütleme teadlikkuse ja armastuse kasvatamine selle roheluse ja selliste asjade vastu ja ta ikkagi ta igal juhul rikastab nii inimesi kui linna, et ma olen väga poolt, et üks kõik, mis tasemel see kuskilt hakkaks liikuma, et ma näeks ühel päeval Annelinnas nii mesilasi kui ka mingisugused taimi ja need ei pea olema seal tomatide kartulid, aga üks kõik mida, et kas on need ürdiaiad ja mida iganes, et see on väga tänuväärne idee. Marko, what do you think, what does the community garden give to the participant in addition to food? Well, I think it creates some kind of sense of collectivity, most of all, like people can build something together, can manage something together, and creates this sense of identity in both ways, again, like for the building itself, if it's an every rooftop, and for Annelinn, because again, like Annelinn is a very special neighborhood in Tartu, and it's somehow striving to affirm its identity. And this would be very interesting to give this kind of identity to them. Aitäh tulemast, Lauri. Aitäh, mul on järgmine. Just. Ja tõige. Kaisa, mis teile tundub, kuidas, mis see kogukonna aeda osalejatele annab? No kõike seda, mida juba öeldi kindlasti. Et ma arvan, et lisaks võib-olla selle, et mõnel inimesel ei olegi võimalust mujal seda teha, et eriti Annelinnas, et ja mitte võimalust ainult nagu mullalapi osas, vaid võib-olla ka, et keegi tõmbab siin kaasa sellesse võrratusse maailma ja samas loob ka selle kuuluvuse siis kuhugi, mis on midagi erilist tegelikult. Et väga palju võib olla just neid, kes ongi Annelinnas üles kasvanud, kellel võib-olla ei ole maakohta. Minul oli, ma olen õnnelik, ma tean, kus kartul tuleb ja kus porgandik kasvab, mis maitsega need on. Aga võib-olla see ei olegi enam nii isenesest mõistetav, et kogukonna aed toob linna aeda, toob aia linna. Ja lisaks eelmainitule ta kindlasti loob ka vastutustunnet, et ma ise olen nagu selline perma-armaste ja minu arust võilill on üks kõige ägedamaid lilli üldse, aga ja ma võib-olla tahakski ainult võililli kasvatada, aga siis kogukonna aias ikkagi vahepeal tekib nagu vastutustunne naabrite ees ka, et seda nagu ikkagi rohkem korras hoida. Et ma natuke olen ikkagi suga rebel ka ja lasenki seal murul kasvada vahepeal, aga jah, et nagu sellest leplikust ka, et ma ise pean nagu leppima sellega, et kõigile ei sobi see ja teised peavad õppima leppima ka sellega, et mulle lihtsalt meeldivad võililled ja ma tahan neid kasvatada juba lapsest saadik, et jah, sellest nagu leplikust ja teiste mõistmist ja näha, et nagu on hästi palju erinevaid inimesi ja tegelikult ka nagu haridus. Et viimasel ajal nagu mahaaias näiteks ongi hästi paljud nagu teevad sellest traditsioonilist aiandust, et on nagu must muld ja siis on enda taimed, aga kuna meil on turba pinnas ja väga nagu leostumisohtlik keskkond, siis tegelikult peab seal kohe katma. Nii et siis saan ka mina oma umbrohu armastuse ja permakultuuriga tulla vastu inimestele, kes on nagu väga kogenud ja tublid aednikud ja kellel on ilusad saagid ja kõik on väga hea. Aga lihtsalt, et see ei ole võib-olla kõige keskkonnasõbralikum, et siis kui väga palju erinevaid inimesi kokku saab, siis tulevad erinevad tahud välja
ja kui me suudame neid nagu niimoodi mõnusalt lahendada ja ära selgitada, miks üks asi või teine asi nii on, nagu ta on, siis kõik tegelikult õpivad hästi palju. Et üksinda maal, ma arvan, et võib-olla oleks nagu mingil määral lihtsam ja mugavam, et keegi ei vaata mu seda vohaka peenart, sest noh, seal mul kasvatasin ka maltse ja ma sõin need ära ja mulle meeldib on ju, aga just, et see kuidagi ikkagi motiveerib ja nagu jah, et tuleb natuke ennast muuta, mis on alati, ma arvan, pigem hea, kuigi vahepeal on natuke ebamugav ka. Aga jah, siuke mõte. Kas publiku seas on küsimusi? Soovib keegi midagi küsida, oma ettepanekuid teha, ideid jagada? Jaa, mul on kolm küsimust isegi. Ma ei tea, kas seda mikrit on vaja isegi. Okei. Okay. Esiteks, mina olen põhikoolis olnud väga palju Annelinnas. Võib öelda, et Annelinn oli mu teine kodu. Käisin siin koolis ja trennis. Ja minul kui tartlasena on siit aru saam olnud päris pikalt, et Annelinnas elavad penskarid ja vaesed tudengid. Ja mis on muutumas ja muutunud tänaseks, aga siiski on päris palju neid pensionäre, kes näiteks oletame, võtame ühe korteri, kus elavad esimesel, teisel korrusel pensionärid ja viiendal korrusel on tudengid. Ja oletame, tuleb korteri ühistu koosolek ja arutataksegi, teeme siis ajad katusele, aga pensionärid ei jõua viiendale, kuuendale korrusele kõndida. Tegelikult Annelinnas on väga palju, mis 12 koruseid või kortermaju, et kellel on seda motivatsiooni sellises kortermajas üldse seda teha ja kellel on seda võimekust. Võib-olla noortel ei ole seda soovi ja jahkamatel on oma lillepotid tegelikult oma koruse peal akende ees. Ja lisaks teine küsimus on see, et isegi kui olekski motivatsiooni seda teha, kus see raha ikkagi tuleb, kui linn näiteks ütleb, et ei ole raha anda, või siis on kaasav eelarve ja see raha jaotatakse ainult teatud kortermajadele. Ja kolmas küsimus on see, et isegi kui on raha olemas, on tegijad olemas, aga kui katus laseb läbi või kui on vaja remonti teha mingite muudel asjadele, siis on vaja mõelda, kuhu seda raha paigutada. Et äkki see jääb Annelinnas ikkagi täiesti teise järguliseks. Kas see on veel? Kas need olid sellised küsimused või pigem sellised mõt, et ootad sa vastuga? Ma ootan vastuga, jah. Jah. Mida ootan vastu vastu? Natuke kajan. Jah, ei, need on väga kausad punktid, et aga no seda saab ka teha nagu tõesti, et see ei pea olema nii suure jooneline, et ongi suur rohekatus, vaid nagu need, kes tahavad, need teevad 12 korruselistel, neil on tavaliselt on liftid. Kui on üle 6 korruse, siis on lifti tegema jääd, et sellepärast kõik 5 korruselised ongi, et selle peab lifti tegema. Aga jah, ei tõesti, võib-olla katusel ei saa, et siis noh, jah, need alumised alad võiks ka olla ikkagi kasutuses, et siin enamist inimesed ikkagi jõuavad. Ja tegelikult just tegelikult see, mis sa välja tõid, et ainult pensionärid ja vaesed tudengid, siis ma arvan, et siin tuleb jälle see punkt, mis ma ennem nagu välja tõin, kus on nii palju õppida tegelikult üks teiselt. Et, ja seda sallivust ja nagu leplikust ka, et ma arvan, et vana inimestel oleks väga hea meel, kui keegi nendega vahepeal rääkimas käib, et ma, kui mu naabrid edi mu kätte sai, siis me ikka rääkisime tunde. Ja, ja selles suhtes, et noh, mul oli ka põnev tegelikult ikkagi kuulda, kuidas nagu kunagi elu on olnud. Et, ma arvan, et see ei ole nagu ikkagi takistus, vaid pigem jällegi üks nagu plusspunkt, kui sellele leida. Nagu, noh, mingid takistused kindlasti on, aga ma arvan, et ikkagi ja et kõik värvid on olemas. Ma ise kaldun arvama, et kui Annelinnas keegi tahaks katuse aeda teha, et ilmselt see oleks mingisugune initsiatiivikam grupp sellest ühistust, et seda kahjuks ei saa oodata, et kogu maja nüüd on oo, et teeme katuse aeda ja teeme kõik koos. Et pigem see näeb niiviisi välja. Ja välisriikides on see isegi pigem nii, et katuseaedasid teevad organisatsioonid. Et see ongi nagu ka viis näiteks millegi kasvatamiseks päriselt ja müümiseks.
ehk siis jah , see sotsiaalne aspekt on päris keeruline teema . aga ma arvan , et sealt saakski just tõuget anda mingisugune nii-öelda projekt , et ma ei tea , teeme katuseaiad roheliseks või teeme katused roheliseks . ja siis hakkavad need inimesed sealt kinni , kes sellest nagu sütituvad . ja eks siis paistab , mis puudutab katuse läbilaskust , siis sinna ei saa aeda teha . ja tegelikult üleüldsegi kõik algabki sellest punktist , et kas see on tehniliselt üldsegi teostatav , et keegi seal katusel käib , keegi sinna midagi viib ja edaspidi , et seal on aed . ja ärgem unustagem , et katustel on ka mingisugused tehnilised vidinad ja nii edasi , et seal on väga-väga palju piiranguid tegelikult . aga selleks , et neid piiranguid ja tõkkeid ületada , ongi vaja suunatud tegevust ja mingisugust tõuget . ja nagu ka selle alguses me rääkisime , et tegelikult on katuseaial väga palju erinevaid võimalusi , et kuidas seda teha , et katuseaed võib olla ka nagu lõunamaine katuseaed , et seal on konteineris sul , ma ei tea , need palmid , mis sul muidu on toas , on ju , viid nad sinna suvitama . paned sinna kõrvale ka tomati kasvama ja nii edasi . katuseaed võib olla sul väga uhke projekt nagu Edenis , eks ole , on plaanis , et see võib olla nagu läbimõeldud ja põhjalik ja nii edasi . et lähenemisviis on palju ja tegelikult mina arvan ka , et nagu üle ei tasu mõelda , aga tasub ikkagi nagu süsteemselt mõelda ja tegelikult on kindlad teemad , mis tuleks nagu ära lahendada ja mis on võimalikud lahendada ja mõnes kohas võib-olla ei ole ka , et see katus lihtsalt ei olegi mõeldud sellise asja jaoks . aga see ei ole võimatu , et need kõik asjad hea tahtmise korral on tehtavad . Should we have some kind of a special organization for creating the rooftop gardens? Because once you are living in the like apartment where are many flat owners, then it's quite kind of complicated to do it. Yeah, actually, this was a question that I asked myself before, like how is gonna be managed this roof project. And it is challenging and it is interesting. It would be nice to have an overall organization that gives guidelines. But again, if the aim is also to create some sense of collectivity, then I think every building and every case has special needs. And then it comes into the hand of the resident of the building, like how they want to manage. It would be nice to have an organization that can create the possibility and the infrastructure for this to be and manage a bit the direction and then leave opportunity for every case to develop according to their needs. Kas publiku seas on veel küsimusi , ettepanekuid , arvamusi ? ei ole , mul on väga-väga-väga et me ei ole arvestanud sellist nähtust nagu tuul , et mul endal on kogemus elamisega 15-korruselises majas Tallinnas . ja seal on selline probleem , et kui midagi , mis on alla 5 kilo raske , jääb katusele , siis see lendab lihtsalt sealt alla . ja kui rongiga Tallinnasse sisse sõita , siis seal Tehnika tänaval on näha , no küll noh , miks seda neid maja katsu vaadata , seal igal kolmandal-neljandal majal on midagi katusel . aga see oli üks intsident , kus tuulega lendas mingisugune ese alla  ja vigastas kõrget riigiametnikku , kes juhuslikult alla nagu jalutas . ja tegelikult jah , Tallinnas ka päris mitmes kohas on mesilased katustel . Vektoris on , aga Vektorise maja on ise kuskil sihuke 3-korruse kõrgune . see on nagu varjestatud ümbruskonnast , et ta siukse nagu lõdu peal pigem . ja samamoodi plissid on ta ka , et on 5-korrune siis , aga samamoodi ta ei ole otseselt tuule käes  et mesilane väga ei taha tuule käes olla . vot , okei okay. . aitäh , kas on veel küsimusi , arvamusi ? mul on selle koha pealt . ma olen paratamatu unistaja ja tegelikult ma näengi , et katuseaed võiks olla üldse katuse kasvuhoone hiigel suur . see lahendaks turvalisuse probleemid , et keegi sealt alla ei kuku . samamoodi asjad ei lenda sealt minema
ja lisaks ta on ka lisasoojustus, mida tegelikult ju on väga vaja nagu üha enam ja enam, et ja siis ta toimiks ka talveaiana, et on nagu aastaringselt võimalik seal olla ja on mõnus ja soe. Et ja jällegi siin on hästi palju erinevaid asju, mis võivad valesti minna ja kas see maja on mõeldud selleks, et seal kasvuhoone veel otsas on, aga unistajana ma kujutaksin ette ja seda nagu kasvuhoonena, et siis need paljud probleemid kukuks ära. Nii, paistab, et publikul rohkem sõnasoovi vist ei ole, et sellega on siis tänane arutelu foorum siin Annelinna katuste kasutamata potentsiaalist läbi saanud. Suur aitäh kõigile, kes tulid kõnelema ja suur aitäh ka kõigile, kes pealt kuulesid ja vaatasid. Aitäh! Aitäh sulle ka!